Awak nok Tipra damage again busuk pasin jadi anda. Tamu. Taham busuk di kanan nunggu awak dah. Kamu di pun nak lain mana awak busuk? Pun kamu bah. Fejak sukurai. Namanya apa ini? Bono dokter punugoi. Belakang hambai nol media person sungguh bang, cungtini amah hiken cung Thangwi sal kolok mano, bosor kolok mano mah hiken Chubai tunggu tini mah hiken cung kaisa cini Lt.Golokchan, cini purba samosir edisi village nyandaro melka bariwa, lama saji tanjakas, gaya abno bong Nukhungo, mah caya cuja jarawa, te bong Nukhungni, je paitang ni samunggo, cini je cukti cung Tipra Motha ni inggai, bubagrani je dagi jak kok thai bai, cini boroni nangman jaro Chubai ini saman jarawa. Ji kisi cacini je jani je tu khongka khongnai chuba lai yung tini bong Nukhungo ma paithang ni jarawa kisi cha phai chuba lai ka amno borok bo belai khari chu belai thang phai khenani lamar belai chaya phai no phai belai kosto nango haiban ma hiken chung thancha ke buskani salogo chini borok rono nangmani jarawa ma hiken chuba wai chung mai ke kaisi te kaisa no chuba lai ke chung thanchani phan ama hiken chung buskan bo chini borok bo buskan aste maya kha teba bari lai nei amno ma chung ma hiken chuba lai Sir, tamu bemar manja ke thik abrok leke sai dem. Actually, belai khari mo sincha belai rokhamia je cancer bemar manja ke thijao. Aibano cancer bemar manja ke to rang puse ganang sabanchi saljan jaga salno ite bachu. Kintu basire to marok mai ai ke bro ke rang puse korei bai. Je nongmani chutu ni nai sube buka kosto kheno bong logi ni baro no bon phachno thijani nai sile mato hakono khene kori ke abai ke thike. Sir, tino chungora phai na phemani yak lo no no khabong ni nok khuro bai jak belai no khari mesing ja. Abno tei rokle no rok kuno nai nai khena kuno ke sia pir darom ka. Na jungdino da phai khana bai ka te je thanai wati nokbar belai khai salni saldam kobang ni jarawa bong Nukhungo thimani salano bong ni je Nukhungo je thimani salano bong wati nokbar dati bong nokro bike thaka ni khana ka tewa dewal bike thaka gai chung administration tosilo chung kok salai ka gai abno tabuk boroni mo compensation busu jote borori ka chung abno nai nei yung ya ke chung mo chini tar te khai chung procession bai malai SDM sai bai malai yak nei bai ke borno nangmani jote borno bai ke Chubai man abo mo chung kok salai Sir, tinoro choba thani sap sap phai man jok. Tini chung da chuba thani chini block ni asrambari ni block committee ni chini vice president ni takogra das bolching te chung mai tongo khoi district ni working president chini takogra da tithi te chini joto BC ni chairman member chini manok teo am chini leaders rock chini takogra song inge chung joto palbak sakai am chini bororo bai chung palke chini Chubai man ka